Baru 1 tahun, tapi mesin laundryku udah rewel, hasil kurang bersih, waktu pencucian gak on time, tiap bulan servis terus. Kamu punya permasalahan demikian, kamu gak perlu drama lagi. Makanya pemilihan spesifikasi mesin saat awal buka laundry itu sangat penting untuk jangka panjang. Salah satunya kayak Als Laundry yang pilihannya akhirnya jatuh kepada paket komersil. Mesin komersil yang tangguh, hasil cucian jauh lebih bersih, jangka pakai yang jauh lebih lama, dan di backup garansi selama 2 tahun. Kalau kamu masih punya permasalahan, bingung harus pilih mesin yang spesifikasinya kayak gimana sih? Kamu bisa konsultasikan segera ke nomor di bio aku ya.